Lolhin ding nanop le hiche thu kiseidoh ho hi phatechan ngai in. Amasapen in, hinkho a lolhin tei ding nati le na insung gentheina le nahung kondohna chu kisuhmosah hih hel in. Hiche gentheina nahin to ho jouse chu khonunga natupna molso theina dinga nanatohna a thahatna peh a hung pang ding ahi. Ngai in, genthei jeh in koima losam ngai pon, hinkho mankhel jeh le thaset jeh a bou mihem losam ji ahi. Leiset chunga mi lolhing atamjo hi insung genthei tah a hung kon ngen ahiuve. Ahin amaho hin insung gentheina chu akisuhmosah pouvin, insung gentheina chu lungneona ana mang pouvin ahi. Nagenthei jeh a nalosap ding ahipoi, nagenthei jeh a chu nalolhin ding joh ahi. Khonunga nadinmun ding chu nahung kondohna insunga kingam ahipon, nahung kondohna mun le mol a kingam ahipon, nahinkho mandan le najotna mun a kingam ahi. Hijeh chun lolhing tei dingin hinkho mang inlang, lolhing tei dingin lunggel ngaito nei inlang, lolhing tei dingin natong in. Chutile nahinkho a lolhinna namu teitei ding ahi.